possibilité mety aviagna andafy. Ampodiky ndraiky. Possibilité mety aviagna andafy. Marobe ndrena metrika question amina mandefa message par rapport ny vidéo aby nataoko igny. Karakory fomba azahoagna visa, karakory fomba andianana andafy, karakory fomba idirana andafy, karakory couloir. Voalohany za tsy mahay couloir aviagna andafy, za tsy mahay couloir ary misy olo magnandefa zegny za tsy mahay regny. Fa ndraiky zegny le possibilité aviagna andafy izy andeha zaveko ty satria sarotro be zegny mamaly question nandre satria marobe fomba aviagna ty. Le naviako taty mety tsy avianao aty. Ary le navian'olo tary tsy mitovy le naviako taty. Ninahy zao regroupement familial naviako tandafy. Misy nin'olo resaka mariage. Misy nin'olo fianaragna, misy nin'olo nagnano clandestin, de misy nin'olo nagnano nagnatony agence satria des fois misy agence mizaha olo magnandefa olo andafy. Regny. Fô izy ndraiky zegny za zegny tsy nazavy jiaby zegny indray mandeha satria lasa lava be zegny vidéo ty fa le azavaiko niany zegny mahakasiky regroupement familial ndraiky mariage. Satria misy raha itovizany zegny i raha aby zegny ary misy dossier itovizany. De voalohany amin'izay zegny anao izy ka regroupement familial zegny, le olo tsy mahay regroupement familial, le olo fa manana ray aman-dreny andafy aty, na izy mamanao na izy papanao na izy tous les deux. Andeha hangala olo a Madagasikara. Andeha hangala zanaka a Madagasikara. Zegny zegny regroupement familial. De mariage moa izay nandre zay mariage, le olo midoka andafy de andeha hangala vady a Madagasikara. Zegny zegny ataoko io misy raha itovizany samby andeha hangala olo a Madagasikara de misy dossier ndray zegny itovizany satria samby andeha hangala olo zare. Raha verifien'ny vazaha aby zay. Anao izy ka andeha hangala olo a Madagasikara na zanaka io na vady. Raha takinjare voalohany, raha verifienjare voalohany, est-ce que hoe anao magnefa impôt? Est-ce que le olo magnefa impôt? Igny voalohany, zegny raha zahavanjare voalohany. Impôt. Ary zegny tsy voatery ke olo magnefa impôt tagnatin'ny tamin'ny taogno tiky efa afaka mangala olo. Minimum 2 ans. 2 ans fanao impôt, anao avy afaka mikarakara dossier mandeha mangala olo. Igny amin'igny malô impôt. Faharoa, resaka vola agnatin'ny compte bancaire zegny. Izy zegny raha verifienjare faharoa, ohatrino volanao agnaty comptenao akao. Est-ce que mavivranao ndraiky olo andeha alenao? Zegny na olo nagnano mariage zegny ke na regroupement familial. Tsy maintsy misava zegny zare. Fahatelo amin'izay, le olo angalanao miasa sa tsy miasa? Izy koa miasa zegny mila contrat CDI. CDI zegny moa za le olo tsy mahay contrat durée indéterminée. Nandre? De verifienjare miaraka amin'izay le karama midriky. Izy ka olo tsy miasa izy tsy possible mahazo anao avakany. Fahefatra, raha takinjare fahefatra. Verifienjare fahefatra resaka tragno. Andafy aty zegny tragno mandeha par mètre carré fa tsy karaha amintsika tagny zegny kafa mamono tragno mamono tragno. Ty zegny mandeha par mètre carré. Olo araiky 16 mètres carré. Izy ka olo aroa 25 mètres carré, izy ka olo telo 32 mètres carré miakatra. Donc zegny exemple zegny zaky andeha hangala vady a Madagasikara agny. Za tsy maintsy mizaha tragno plus de 16 mètres carré zegny. Raha ohatra ndraiky zegny zaky hangala zanako a Madagasikara agny, tsy maintsy mizaha tragno plus de 16 mètres carré koa. Izegny. Andre mety volagna izegny tsy magnino magnandefa olo io laba amin'ny préfecture i, mandeha miverifier le tragno, mifay attention am'zay. Mandefa gendarme, zare mandeha vérifier tragno. Au moment anao midéposer dossier, zare magnandefa gendarme, misy fotoagna zare mandefa gendarme mandeha miverifier tragno. Ary zegny amin'izay hoany anao andeha hangala zaza a Madagasikara agny, de zaza lalahy ndraiky zaza viavy tsy mety mitambatra tragno araiky. Non, chambre araiky pardon. Tsy mety mitambatra chambre araiky. Izy koa zaza lalahy ndraiky zaza viavy, mila samby amin'ny chambre anazy zare. Tsy mety mitambatra. Izy koa lalahy samby lalahy ndraiky zegny mety mitambatra, izy koa viavy samby viavy mety mitambatra mazava ho azy. Fô lalahy ndraiky viavy tsy mety. Dikan'izegny obligé anao mandeha mizaha tragno 3 chambres. Araiky ninao tant que ray aman-dreny, araiky nin zaza lalahy, araiky nin zaza viavy. Anao ka tsy magnaja zegny au moment ny gendarme aby mandeha vérifier tragnonao. Tsy mahavoafehy fepetra zegny anao, iranjare mitady tragno hafa.
ary lasa taraiky amizay zegny dossier roa ary zay misy limite amizay. Izy koa tara limite donc mipody ndraiky mamorogno koa anao ary igny vao maika mahay sarotro ianao koa fa mampody 2 fois. Zany zegny raha fepetra tsy maintsy vérifier-njare izy koa agnandefa izy koa andeha angala olo andafy. Zegny amizay mety gaga andre agny misy olo nagnano mariage amina vazaha tsy mety losa andafy. Misy olo afa ela navy Ray aman-dreny nandafy izy tsy mety losa andafy. Mety tsy mahavoafeny fepetra volagniko zegny zare. Izy ka mahavoafeny fepetra volagniko zegny zare nikarakara dossier nidéposer dossier le anao Madagasikara ka nagnaraka norme, anao tsy maintsy azona aty, tsy maintsy tonga aty. Mais amy resaka mariage ndraiky zegny anao ka tonga aty misy raha hely vérifier-njare. Ça dépend ndraiky surtout zegny les différents d'âge, décalage d'âge zegny. Satria marobe jeune zao manambady anty da olo fa bebe tonga. Lera andregny tonga aty quelques mois vienandre andafy au moment nandre mandeha demande titre séjour magnandefa olo zare amy préfecture agny, magnandefa gendarme koa, magnandefa gendarme roa zare na telo ça dépend. Amy fotoagna tsy ampoizina andre zare tsy mi-prévenir feky zay ho avakagny e. Amy fotoagna tsy ampoizina andre zare avy magnonkognô tragno. Ino andre ataonjareo? Mandeha magnontany, magnano enquête. Zare anao ndraiky vadinao, anao indesiny ary amin'ny efitra ankilany, misy zazà raiky miaraka aminao mandeha ankilany le viavy, de misy araiky koa zay miaraka amile lalahy mandeha ankilany. Mikoragna aminjay zay gendarme roa mitovy fa question apetraka anjare na amile lalahy na le viavy. Ça dépend ny réponse-nandre amizay. Izy koa tsy mitovy réponse-nandre mety hitarika problème. Ino question apetraka anjare koa raha mahakasiky est-ce que toi t'es heureux agnatin'ny relation? Azonao raha noteneninjare le viavy tsy mijaly hoe anao agnatin'ny relation aty makarakara anao le olo tsisy problème, izy tsy mamopoko, izy tsy be vava be tia malomalo, est-ce que andre milaminy? Mamaly anao, izy koa milamy, izy koa tsy milamy nazavenao le situation. Karaha zay ka question apetraka anjare amile lalahy avy ambadika. Karakory anao miaraka amin'ny viavy ty? Andre mba ndraiky fandriagna araiky, andre mba ndraiky normal koa. Question raha madinidinika magnanjay, mamalaka izy. Arakaraka ny réponse-nandre amizay, vita raha i, mandeha zare. Irantany refa signé taratasy zare tant que zare nandalo tamin'andre. Agny amizay zare mivôlagna amy préfecture zay raha karaha zegny situation nivadignan'olo karaha zegny io. Igny amizay zare mi-refuser titre séjour-nao na karakory izy ka tsy milaminy vadignan'andre anao zavanjare moyen anao mody. Raha karaha zegny. Izy koa ohatra andre mahazo lalahy mamopoko vady igny zavanjare solution. Zegny amizay ho an'andre tia manambady anty da sao andre takatra karaha zegny andre tonga zaka fa tonga akagny za miala zegny hoe takatra gendarme aby zegny le situation-nandre lasa diran'ny problème anao. Ary andafy ty tsisy fomba andeha alifasanao zegny satria raha jiaby numérique, caméra partout, anao tsy afaka andeha ilefa raha karaha zegny. Anao tsy ela anao takatra anjare. Ke raha karaha zegny zegny raha mila hainandre ho an'le olo angala olo, ho an'le olo tandeha haleno olo, i raha aby zegny. De mba paripartagenandre agny fa amy deuxième partie zegny za magnazava fomba karakory raha andeha hianatra andafy. Fomba mety possibilité andeha ianaranao andafy zegny any Europe aty. Zegny vidéo maro fa izy ka ataoko etsy zegny jiaby lasa lava loatra zegny izy ty niany. De ataoko petit à petit zegny amy partie 2 zegny za magnazava resaka fianarana ndraiky agence. Za volaniko tsy mahay couloir e, akaiky andre magnandefa message raha mahakasiky zegny fa za tsy mahay couloir. Tsy andre arina kely olo agny, za menandre tsiny, za ndraiky samborinandre. Donc voilà, ho an'olo mahita idée tsara koa zegny mba ataovina andre amy commentaire ao, mba tsara zegny mifagnampy. Koa hitantsika galera Madagasikara agny mba tsara zegny mifagnampy. Situation-n'olo volaniko tsy mitovy. Le naviako taty tsy mitovy navian'olo tary. Le situation nandalovako mety tsy nandalovanao de anao koa mba misy idée-nao atao amy commentaire de partager koa zegny vidéo ty fa tsara mifagnampy antsika ty samby gasy, samby andeha hitady. A Madagasikara agny manavita ny fianarana tsy miasa de raha karaha zegny. Za ka misy info tsara za mipartage fa misy raha regniko za mipartage fô. Raha karaha zegny. Ary misaotra andre koa zegny tamin'ny vidéo taloha takeo mba naharo partage be zegny ary tegna le mba mangataka koa zegny za mba partage araiky ty fa tsara raha iarahana e, tsara raha fagnampiana. Zegny izy ke misaotra betsaka ary mangataka andre mbola hiambina le vidéo magnaraka koa. Merci.